Ari. Karan ari do ma le thum nak pinso osomar aphan ason. Pinso osomar aphan ason le pini na apa thum nang lahai ke jo. Arnisi ne karlu ne dim ne charlu krak lo pai be ongsi. Rong asarpimar atum rong achesapha. Karan ari do o, chere nangji. Ha, ladak lom pandet si na. Lahai karan ari ka o yo. Ate latum ke klem klik ke pini ke. Ning siksak ong de karju pon pari proi le. Ek hopta dang ho karju po. Chok bola puta. Eh, ning siksak ong te ek hopta dang ho ni nane karju pon pari pro dang la tu. Itum arong ta plangchet, plangchet, plangchet pu di, buke. Dom tin te hem keme ai se pu. Oh. Aji kam kuri aso na kai aji tu. Limu kele vlog lo. Ingkoi jangun lap se. Arong achesapha kangram ongsi hedi. Kai ta do. Anke la puthot arni he. La nang theklu nang. Chumi ning kro jang lap nang kudun lam ta. Ei, ei, ei. La beri. Pabin nangpo. Malo ke dole ho. Oh, ta dole. Chang tima. Koson aban, heri la.